A veces la gente tiene poca consideración con nosotros, parejas, amigos, pero que escojan a otra persona antes que a ti no significa que tú vales menos. Y el amigo de mi enemigo no es mi amigo. A veces toca acabar un capítulo de tu vida y seguir adelante, aunque duela de una forma que no soy capaz de expresar en palabras.